Carja or get fáilte is deach ag seo seminar taide agus ólis idiolaíocht sa géal scoileachtail choláiste níomh móra an seo an mó fáiste. Agus seo an darna seminar náim mar chuid de Teaching Profession Project. Tá sé bhlinna nniu beo tá fear na fáilte rómh is deach ag an seminar seo, tá sé bhgancarí ar YouTube inniu chun fáilte rómh is deach ag an seminar seo. Agus náim tá sé bhgancarí inniu an seachtú lá nóla fáilte is deach ag an seminar seo chumhaile sin. Hanna muid le chéile an seo aniu agus an aim atóginn an seo na solas a léirú ar an taide a deantú ar an idiolaíochta a bhaineann leis an tom ides. Beidir cóile a chur ar fáil cóile practical a chur ar fáil mat an deis sin a dhéanú aniu agus seansmhaid go méid díosbreacht ar a dhéanú is tíon seo a gin. Agus plé maidir leis na dóine is fearr teagas éifeachta a dhéanú in airneall na gcéal scoileachta. Mar sin de aniu ben muid díú ní bhhain ar an 1 level ach an darna agus an 3 level chumáid agus i chuideachta an seo an sinna dhéanú trúr a bhfuil taithí ar leithacu agus taithí leathan agus iad teagas agus ag léachtarach sa 1 scoil sa darna level agus ar an ollscoil. So mar sin de bhhailm fearr na fáilte a chur rih na chéana is deach an seminar seo an Dr. Sean Machari fanúla ní bhalainn agus Caithlín ní Rooney tá fáilte rómh ar fad is deach an seminar taide seo. Agus leis a fáinne sin a chur lethar agus an ULG fanúla tá taithí fiche bliain agatsa mar bhainseoir an teagasc tá tú teagasc mar bhainseoir an mscoil an chléomh agah ó bhí jaabhílas a cuaigán agus cóirdaíthóir ar na hálainne an sin. Agus cumáile sin caithearlach ar éala scoil drámaíochta bheal fáiste agus rinshmhaid fuiltithe agad le siad dríoch le drámaíocht fun le filiacht cumáile sin tá teastas iarcheime agad sa ghéalaigh agus litríocht ó na gile go ollscoil na réna bal fáiste agus AMA deanta agad san iditheis agus sa ghéalaigh go choiste ollscoil níomh móra an seo an mal fáiste agus cumáile sin PHQ deanta agad tá tú gríthe? Bhí tú gríthe an na mion? Bhí tú gríthe? Well, fáilte ród is deach agus gur maigad as féilinn. Agus héin ar náid tú híon a chur tús beidir nó a bhí crí lárna in san taide ar an tomides ó hús agus tá tú mar tá tú mar chóirdaíthóir an seo ar a chuirsa feosahan sa géalaigh agus sa géal scoileachta de bheicléim PGCE an gálaiste ollscoil na réna agus ollscoil olú chumáile an seo a gálaiste uire an trí institútin de Bronarm. Agus is léachtarthú an seo i gálaiste uire agus bíonn tú lé leis an tomides agus Forbridge Garmúil de bheicléin faoi eilehhaint. Agus ar náid neart fuiltithe agad go háirithe neamhbhílas a hácht nar chuir tú an má the Quest for Best Practice in Irish Medium Schools in Belfast ar chóir an deach chleachtas mar chud den doctoracht sagad híon neart ailt agus lórainn fuiltí agad híon agus ar náid taithí na mblianta agad sa ag plé leis an tomiide so gur maigad as an lá seo agrúniu agus ar náid rudí an seo. Agus Caithlín taithí agad híon fásta drastal tú híon ar ollscoil na hÉireann Gaillimh céim agad sa star an sin agus sa ghéalaigh agus iarchéim an sin san iriseoireacht ón acadú de chuid ollscoil na hÉireann Gaillimh ar a Catarrua cumáile PGCE agus ollscoil olú agus tá go fáiligh fóm agus a gáil de céim a bhaistéir an san tomides an seo a gálaiste uire so taithí agad sa ar náid a gáilde sin. Agus cumáile sin neamhlíonn caite agad a gálaiste aréala solar imitu na gréine cluineam agus an sin gur réil tú arráist an seo agus an éis ganas ar chuirsaí star a gálaiste fáiste a mé fáiste. So fáilte ród híon is deach ag an seminar seo gur maigh bhar fad as a bhéilinn agus tásúlas an chairde go dtéaglann ólais a scapú agus plé agus díosbreacht a bheith agin. Agus cumáile sin ceisní a hanagus deach go dtí seo ó chuide agah go dtéaglann iad san a ragad síomh sibse a tas bhála nó agus deach ar aniu. Ach an túsa chur le rudaí a cheann tuach mu tugad sa mar luí mé sin neamhbhíle hacht, luí mé gur réiltí tú híon an sin the Quest for Best Practice in Irish Medium Schools in má fáiste ar thóir an deach chleachtas sin ó bhí neamhbhíle sa hachtán. A dannig mór an dulchan cin ó hí an taide tá deanta ar idiolaíocht an tomides nó cabhfuil muid ina seohíú sin de? Well, is cinnte go danig agus tamla go dhéanamh tegartta sin ar báil ach má henmid siar go dtí ní deag nécha bhí scríbnar a bhfuil snóir a caiintear
na héile bhí antar ar bhaintúí tá agus fríide darachang go gaiisiid agus aithna híon bhirt na rudaí seo, go gaiith tú tiilú tráirithe agus cóirthórta do gáiltaí, go gaiith tú áthra agus ábhéalaí anú, agus go gaiith tú eisiomlar dhéanú ar úsáid na tomhanga stáithe agus ar náid a gas ó gcuine an na Gaeilge gur eisiomlar thu ar úsáid na Gaeilge. An sin hanig fortún in 1997 agus bhí sé caintear inchursáiche agus tefamuid an Frasa sin a ríist agus a ríistéile go gaithí an múntear a chintiú go bhfuil na daldaí géisteach agus a tigmhil an rud atá le rá agus an sothaiceach sin a bhéadú in ábhar léitheachta agus beidir gáil go fada le liganna difriúla den checks cíarna a tholathair do Ólamarí. The Centre for Advanced Research and Language Acquisition in Gavíle chuirsiad checklist amach bunaí ar héid a bhí teanta go ag cyfad ar búntúirí bhíd seagas fríide darachanga agus bhí tháinig siad rudaí cosla gur an tábhar agus a teanga agus an cultúr a ggóthathó le chéile gur furbairt teanga agus fiosú cruinní sin mé daltaí agus cefamuid an Frasa sin a rééis fiosú cruinnis, nuair a hiigmuid go dtí daltaí tomuidéis, tá siad ar an éon chumas le cainteoirí le sár cainteoirí ó híomh na héisteach agus na tigmhile a go dá sin na dúchláin le giniúint na teanga, giniúint lóir na teanga agus giniúint scrífa na teanga. Cyn eile na rudí a tháinig siad nó timppeala atá séver ó híomh an darachanga a tholathair agus bháin play begéan ó sin. Agus cyn na dúchláin is móna freagraí síonse a bhfuirm as chur fada ó na daltaí a chur an cin. Níl sé forras an darachanga a bhealúas na páistí go háid freagraí fada. Sin hanig gébir an na géir agus run sí staidir buníthe ar na comis bhreise ag tomúinteirí agus cyn na cinne suntasí na scin le bheabhal de béirle a chur ar Gaeilge agus Gaeilge a chur ar bhéirle agus bhhailinn beidir plé bagí anhar sin ar úsáid an aistrahain agus rudí mar sin. Agus an próses fólamas in idir hastá hanga a hiigmhil agus a bhíniu agus sin cuaram ar cuaram eile. Bí man sé caintear gá cuaram, bí man sé caintear an teangaí a bhúnú agus an teangaí agus an tábhar cóthathó le chéile a caihíon múintear bhealbalta an córas casta seo a hiigmhil agus é a bhíniu de hismathraí nar chuirtear céist. Mar hampla catí a dosítear ar léitheachtain na Gaeilge nuair tá siad níos láidir a bhéirle agus an réasúnaíocht a bheith réach ó le tóirta de hismar. Nes Baker in 1997 bhí sé caintear nóair rin Crashin, Stephen Crashin. Bhil sé sin gana bheith de hir a ceartú botún. Má bhíonn tú de hir a ceartú botún brisí tú ar an commerceáid náidirthe a thálíonn na seomar a go gaiíonn ceartú sin tarú aitinteach, almanteach ar gáinteach. Agus rud eile dúirs Baker san am sin agus bé seo na ábhar plé a bhín, ní maran le grothú ar hagas rialathe an darachanga ar waithí láhéin go gaiíonn cóheic sin a bheith an na gcónaí. Johnson and Swain 1997. Bhí siad in na caintear agus iad géirí chuir síos ar cadas tomaidethe san go dtíar dúirt siad coppla ceann na rudaí a dúirt siad takeíocht a thuairt de chéad teangaí na altaí. Agus má smuoiteann tú ar a chóras dogaine bhirtear takeíocht do bhéirlinn na báisí. Arthur níl deacracht ar bíle sin agus sin mála bhí acu san go gaiithir agus ar náid bíon Virginia ag gúsaid a neála sé takeú ar an bhéirle le na Gaeilge Gaeilge ósú fásta agus ag tús na bonscoilíochta mar hamba bíon dynamic gá hangachán bíon na páistí a géisteach le Gaeilge is béarla smó lornint sé tá múintear gcónaí a caint Gaeilge agus ag gúsaid getí corp leis an cíal a chuir trasna. Rud eile luí siad ag an am sin dáthangathe simíthach
go gurtir le profil teanga na báistí. Níman de buint a gath dífa, níman de jaló éon rud dífa, fiosan siad a god Gaeilge agus fiosan siad a god Béarla, so in san Jomlan tan rud samíhach. Louis sé gan amsen an level céir na teanga, go méidir go bhfuil sin níos fosa go bhfuil an level céirna ag anfáiste ach a gas ó gníor nóia, tá líon na náltaí a bhfuil Gaeilge sa bhála acu ag méadú agus caighar áhar go cuairmach an dhéana náltaí sin ag úsáid difriúil as dóithe. An sin teidig in níideag na hácht, díri sé isteach go dháid bhancagaí agus bhotú na dhéanaan páisí agus an dóid ceart cathóla, Fríd féin ceartú agus pír ceartú agus ligant an na páisí machnú dhéanú bhfuil scríomh acu agus ráite acu. Hannig stein in níideag na haní agus dúirt sé go gaithí éidir thuirt don cruinneas. Agus rud eile a dúir chuid mhaidtaidirí go gaiithir cíal agus fuirim na teanga a eibsiú. So ní hé amháin go muidir géirí teachtarachtaí a chuir trasna agus teachtarachtaí le ráis ach na teachtarachtaí sin a bheith crin. Ceist eile a bheits muidir phlé, bí muidir lig a déanú ré intíní fólam a áhar, seán na scilne le chur an cin, Jerry Virginia go bhfuil intíní fólam a teanga le chur an cin fásta. Agus ginium crinniú bhéal a holathar agus a chur an cin. Stáithe gur ceartúin na iscoil ré chuirtún ceist a chunan faoi Taide sogad hían? Rinn cuairta me ó hin. Na smuintin tú ar nobar tá deanta ag TJ ó ceala agus ífan ní héis a bhéidir gur hainn siad na dúchlein a lig le chéile agus rinn siad ceir a grúpa dífa. An céad ceann a talúte acu na bhfuil levelathe éagsú le comis sa Gaeilge a gaiithar airde thuirteáil. Ma smuintin tú scoil na Gaeltachta, Cainteoirí dúthais Gaeltachta, Gaelscoilna a gáthratha in bhfuil páistí nachbhfuil Gaeilge ar bí sa bhála acu, páistí a bhfuil Gaeilge sa bhála acu, páistí bhfuil an Gaeilge mar chéad teanga sa bhála acu, agus páistí nach glynn focail Gaeilge ó agan siad an scoil, agus go gaiithir freastal ar na levelathe sin a lig. Louis siad fása ag teagas curriculum na scola gan Gaeilge hagas. Mar sin an rud a chreidir Virginia go gaiithí tú an Gaeilge hagas fríd a bheith chur lethar an curriculum, agus tá sin le plánal agus le chur bhéim. As ba cruinníos na náltaí, dúchlein eile, rud a luim a dearbáil, ní muid géirí díreú isteach sin ráhhaíocht tá lífacht agus commerceáideacht ar dóid buinte maith acu an obair tá le déanú ó gine na cruinneas a chuir leis an lífacht sin. Agus ar náid go méo béim ar commerceáid trí Gaeilge agus ascar. Codún na teoranatha beidir tala seo an cruinneas gramadúil lag sin, gan an Tom hanga úsáid inné scoil agam, mas muinte tú an méid páistí a castar ornamsa nach núsitú na god Gaeilge inné iad an scoil aga. Tá sin na gáhrú agus bhhailinn sin na phléir báil ó híomh na comhaine tan tí muid an scoil. Agus can de ráflinte eile go gasta, go bhfuil sé duí bromach go dé go ddíireach na factorí is cúis le hesperis éfachtathe. An dé le de bhéir a legan go ddíireach ar an rud a hála a rinn ceacht ar dóid an ceat sin, nó rinn seachtain ar dóid den na himachtaí a bhíosúlagad. Agus ar náid ghfuil sé Táim go muidir chaintear thorthaítáide ó thíortha eile agus go naithníon muid ghfuil contar de buint le ginearalú na bhanachtainna sin go gaithí tú an timpplacht agus na cúnsí atá seo, nach bhfuil an Gaeilge le feiceáil mór an go public. Cé bhfuil sin na gahrú rudbeid mar hapla margan tú an gléidir níos, tefa tú aim na aitheanta, normalta a bhí sogin ar bhhan na bháil mar hanta agus síos go lá na camra, go bhfuil an Gaeilge le feiceáil níos mó agus go godíonn sin le cumas litirtheachna na báisí ach go bhfuil ar náide an timpeallacht Béarla ó bhhaid níos sebhra.
Sin mar hasan sé. Sin mar hasan sé. Don chuid. Catching a gas na sin, right? Agus a tosa mór lúm sin sinna go tústa tú ag teanna staidir rí sé MR ar siúla agus tíon teanú MAd. Is tíon seo dacha leis na idiolaíocht sin de. Tá sé casta go leor an nuir do luí seanan sin. An bhfuil sig múntrí a tá muon sin ar scáil na rí sin ar fad. An gceantar dearma de sin ar imún siad amachchas an choiste trinile, amachchas a choiste nó go béáid agus an sin. Ach an sin an míonn sé dhéanamhaú go nádartha tíbe síad an seomar rangad mhór. Well, Brahan sé ar múidir is mis sin múidir teagascóra gáiste farsa agus tá cúgur dé go gine cúgur dé múidir nua ar an doctor handú ar bud gar híon agus a dá. So Brahan sé ar múidir an amna tá teagfuil acu ar an chóras ó haí socha híon beidir gur iargáiltaí drasal siad ar an chóras, so tá na strategy seo acu go nádartha. Ná Johnny Jarmid níl PVC ar fáil don bhanscoilíocht an muna nílig, so tá muidir faoi míhainteiste sin. But so Brahan sé ar múidir inar maihíim go gaithíonn na scálanna tuairt faoi seo agus sin mar a tamidine deanú sa cáiste, so táid gáil de chuid bhór ceart le ó híh strategy táidehes táid gáil de scéamna costa le ceanirí fólama ag Johnny Brethnachtaí tuid déiste na mintrí óga brethnú ar na mintrí le taí agus is airnealaí de ógmaid táidir ceí tro blion níl tá cé go blion ag lech na bonscoilíocht agus timintrí so gní ógus ar dear mintrí taí beidir mintrí tá gobar fi blion agus sin óg in airneal an bhéle in air. But le go misdóibh arc ar bhaintrí le taí hon arcar na strategy tacu athra, clil, ceartí le cenealtas, so bí muidir dúr sethir sin, but Brahan sé ar múintear aonar agus maithíim nachfuil glóir teachtar fáil don na micléin óga a teigir bhéad an trí manscoile in sa chóir seo fecin leige an sin, so tá sé ag brathar ar múintear airithe sin an air. Brathar an duine. Bhí tú caiintin sin agus plán ealaíanú agus na strategy. Is tí ar scoilfanúla a caiint feidirú sin agus sinna dhéanamh go practicúil. Agus si bh plan ar scóil. A mín si bh plan go fád teirma agus na strategy sin ibrithe is deans na ruí a dhéanann sibh. nó an míon plán ag bogu agus a gachrú de réir chéal ag brathar na rudaí a hálíonn tíbe stíad an teomar ranga? Well, Brahan sé, tátáilí an dárad, so bíon ar an plánal fád teirma haanana, ar náid bíon mór bhrachnú bliana agin, agus an sin chuirmid sééis beidir na spricin agus na strategy tá chuir a bhéim, agus beidir an bailach leis an réalaigh a neartúin san teomar ranga, ar náid bíon an plánal sé seachneal agin, agus an plánal seachtainneal, Brahan sin ar múintear ach go pársanta bhíon an plánal seachneal dúsa mar fecin cabhfuil méid gálann sa teomar ranga agus go déta a dhéich ar fáistí aonartha, agus comhaith le sin caiidí tuairteisteach beidir an codíon an bhasnú le sin fásta, so a brach ar bhasnú a tátáilí an sa teomar ranga heag leis an plánal achraí, beidir mar hampla gur ó spric go gom beidir freigar leis an bhréithir an seachtain sin go mé chu béimar sin an sa géalaigh glórtha, agus na ibrí sin beidir go méarm an plánal achraí den seachtain an é sin. Agus tá bailach ionta éascaí le sin a dhéanaí ga an plánal a achraithú an amnaí ar scóilbun an muidirniu úsáid as post-its go fiú, agus dearmid níor ibrí sin tá níos mó béim le deanú agam ar an áhar an grééis seo an curriculum. So cappa sí ibre táú mar sin? Cappa sí ibre agus bíon siad codíonn siad lumsa nar siad feiceach sa teomar ranga, so bíonn siad os mo chóir ar an os cóir an deasc agus a ggóid chomáith. Agus sílam rudig an eile ní fiú bheith gobar le híana a hanarad, ní turs uignethe an, is féidir cóirle eil ó muintir bell doris, is féidir cóirle eil ó cóirdaíthóir teanga, ó cóirdaíthóir litirthachta, cabbí cóirdaíthóir. Tá na sort laganathe ná na template ag na cóirdaíthóirí sin, agus sin an bailach a héim híon a món planala a luirt leis ar an scoile, a luirt le chéile mar atharcéim fásta, agus fásta tá sí teach an páiste thuirte bord fásta an amanaí bíon riachnas difriúla ag na páistí agus beidir go planal ar leichtaí ar páistí áirithe agus céití sin na thuirteisteach in sa fictar fásta agus plé leis na tuismóirí fásta
Tá sin háchtús luú tú héan right nachhfuil tú le héan i golda seo a chéanana bhecinn thosa ról ag teismóirí agus ról ag pobm na scola in san flaáid seo agus gur ceart nó ar ceart go mé ról achtasin in san flaáid a dhéanamh san tomarráin ag fanúla agus ag muintrí. Well, is cinnte go nibrín scoilna ggóir le teismóirí agus chuann siad ar an neála siad go dé go dtíach go bheits ar siúla go páistí. Rud níos táhatíí na sin gur ceart go mé na páistí páirteann sa fláánal agus bíon. Is siad a bheits a fólam agus tá curriculum bonithe rud a dogamid tógalathe ar na constructivism. Is cum go dé go mailas an muinteir caihí na fólamarí an ólam dhéanamh. So catína mé bunte ag na fólamarí leis an flánal. Agus le próses na plánal, agus le minátaí a dhéanamhar an flánal, agus an aititaigh na réalaigh in sa flánal sin a lig. An dé an peilú ar puntear an Catriona, Kathleen, faoin solathair ag an year one level, okay? Ní an de PGC omlan, a tá cuairte fiosachan sa Gaelic agus sa Gaelscoil after siúlogin agus atá an allan ar fad sa bhéidir scoil trí institutes ag obair le chéile, Oldschool Olú, Oldschool na Barlinge agus College Oldschool in Evenwhere. Tá 8 náid ar fáil ahan bhliain agus ar 9 leor sin a chuirtear 11 teartú in chóras a tugainn agus fiosan siad a chud Gaeilge go le bhar ré ach mar deir Kathleen Caimhid a gobar sin le sinna dhéanú omlan agus catína mé me sé gobar le go mé fócéim an fásta. Bhil sin go sé aichen den a ghfuil go bhfuil ní smó sálathair DE do riine atá ag géirí teach amach agus gúil ní smó muintrí atá cailithe an achan eile ábhar DE in san chóras go hairithe an darna level agus fiú an trítho level má tá an chóras le fiosú agus má tá ní smó fórbert le deanú an sin ó hiú na chuirse de bhí muidir caiint fan darna level an sin caiitní tá a gobarón agus críthe an. Na stocrathe agus an dóid a dórann se faoi rudaí ag gáiste fáiste, bhfuil an bémar fad ar an teanga nó ag an ábhar agus sibh ag golden teagas ag an darna level ó hiú planáilde. Well, Ceis maid an agus sin an dúchlan is mó a roiin mar winterí tom eidehes, an chothmíach sin a winteama ar an táhar agus an teanga, agus tan na capaní sin ar an tamar fad, agus ní féidir le dearmar a dhéanúir sin gur muinterí Gaeilge muid a le is muintear star mé agus cé mé daí albú faoin an tar level agus an GKSA, but ma dhéantam neáhhair ar an Gaeilge ní bhééis siad an na grad maithe sin a winteama. So caihímuid ardíirí agus tá ard a bhín in sa flanal ar ó híh na Gaeilge. So arcantíar ar an réachtanas atá an i dá ábhar ó hí gach ábhar difriúil, bé star tá agam, ba bé planna difriúil ag an muintear álainne agus an muintear téircé agus an muintear technoliaachta. So arcantíar go dé tá díirt ag an áthar céim sin, agus tá tú gcónaí gar go ré ag an céad áthar céim eile gothairí ag áthar céim a trí, so bhí bliana J, ba cear go mé se abal de AB agus C anú, so sa star chumuid an bhémar an scríbnreacht tainte ar scéalna na winsi, agus táid gcónaí ag obair sin, so bheith neart ceachtainna a gin ar an aimseir chaite ar an aimseir gachaite teangan na neistí. An amna bheith sin de formul, bheith aim sin na botún a gin agus bheith drogiúla an ardjogin agus na chlárbhána ionaratha a gin agus cai sé déad a cheartú, nó bheith sé níos formul, cai sé eiste scríú agus an sin tá eiscothú scrífa ar sin agus cai sé dreachtú dheanú agus cinú go bhfuil siad ag glacu an taiscothú sin ar board agus ag fiosú rihan ama. nó héile se bheith in neu ormil, in sa rang GKSA go bhfuil ceachtag mar an teisiil ginte, ó pééis seo an ghearman seo muir na ghearmine agus céimpa hálíonn sin. So tú gcónaí ag gáilta sin agus fiú buimiid ceint níos luithe ar an eiscothú ceartútheach nó bhí ceintear ceartahan agus chumuid in ceartaí le cenealtas ar, so ba cear go mé sin nádartha a gin agus has an ghfuil léime seo tá tú gcónaí ag gáilta sin, má hagann duine seir ó ní riméid mábar bailla ní go dé ní agus tú tuairte léidir dóid, tá tú géir ar iad héana ceartú an sin thug le beidir ar a cháir iad a ceartú ar bhid pí correct tá acuin gren inta táhata an san airgil seo agus níl tú géir de bí nair, but dressel mé seir ar chaala se farste mó manscoil farste bhí ar tra agus bhí sin a gcónaí a bhí an áirithe lehéidí brent nó fé agus é siúd agus bí pé a crackan agus acuin gren an úsáid mar chudín si lá a gcónaí agus sé siad a gcónaí caihímuid sinna dheanú le cinú go
go déantar ré an cé cean. Na chu céiste bhirte go bhgus muid ag Johnny Ray níos luthe bhfuil ról den bhirla agus tú gurí teirmíocht a bhíú agus bhfuil ról den bhirla agus tú ag gurí beidir chun cappa uair ólam. A chéin dohhail bhí sib sé ar fád gasíonn tú le níl ról ar bí. Dohhail híon bhfuil ról den bhirla agus tú ag gurí bhil Juggling Fragger Horcher, Kathleen Sullivan, Tashinan Simon. Tadini on the Jeffro, Majorliano, Niran mission over Bala, and digging to Charterat, as Kinchiga digging, Neil and over Bala Janta. Okay? Tamuchuri on Tamchikancher Spectrum and Shaw, Tamuchuri on Jeffro, well, take him a Charterat, Neil over Bala Jant, Bogamajare, Tadini Elon, Annalisha has Jero, Níl Geraimig an leanú seo ar náimsear chaite den bhríthar mí réalta sin, caiime nótaí dhéanú de sin, agus é dhéanú go córasan, agus sínan muid gur sin an dóid ar ceart a rudí a bheith. Go geartathe leithreacha agus go méid go méadathe, ó níl nóbar bhaint, catí an neart, so go bhfuil tú méadú agus ag athrán rud mar is ceart, ach go bhfuil tú déanú nóta den sin nó ar de ríomhara, Gajay not jiggless and Lanushan Yano. Or sin elu ella or won't your Tomaja. A féidir an brisin céitú cíal ceaníthe úsáid fásta ní féidir le ahan ile ná cóga cheartú agus bhí an sin go teo agus cé tú níor muín na naltaí a bhrisú agus tá tú géir bheith chu cinnealtas gur féidir leat agus somí bhealach gur féidir sé dhéanú hé got legend award sé got moonracht dhéanú hé got ar na daltaí eile chuidú lá but Iantí ní dáin gur ceart dhéanú ag gcónaí just cíal ceaníthe in úsáid jogad ach fásta an rud a dúirtúna má bhhaíonn tú go bhfuil an bancó céine ag tarlaí rihan am nó má tá éisi na deanú acu agus moíonn tú go bhfuil an rangar fad extrahas le gré amháin beidir an chopáiltá den heag le den sin úsáid i doáid planala. Sin bhí go le go éhairt teas a flánal nó in san bhain scoíach a go háirithe tá an tahra ínta táhata agus an éhhailteanga sin ínta táhata agus ag bun na scola go háirithe is fríd an ránaíocht nó fríd na rantaí agus dantaí a teig na manco go cotin de sin a níos agus mardear catin agus sean. Janan páisí mancoga fiúnar tá siad a céintear tá daine tógal páisí le géalaige. Johnny siad juir siad ní rinn go béirbí fiú sa bhirla Johnny siad mancoga fásta agus caihí muid bheith cenealta agus ach san am céar na caihí siad an teanga ceart agus bacht a chluise So mar sin bhfuil na hórain agus na ranta agus na dananta in úsid go fórlahan agus sibh plan agus sibh teagas le. Maithíam héan mar cóirí thóir álainne go bhfuil na hórain inta táhata agus na ranta agus na dantaí. Mar bíon na suirt frásí úsáide sin an bíon Siverson agus de réir marchlann na páistí na frásí sin agus na hórain sin agus na rantaí sin tuí sé go nádarthasteach in sa teanga lortha ó lá go lá agus is féidir nascar sin le drámaíocht chumáid so mar hampla an seaachtain si céit bhí me sé deanna híana dá trí le thugad beag a buí agus an sin bhíá na páisí gléasta le másascanna arthú deanna na gríomhachtaí agus an sin a gíthe pí a caiise. So iniste si dabal rá a gíthe pí a caiise, so sin sibras beidir nach mé acu ribh mar a ggéarn leis na hóir na seán órain a le Jardine óta siad tá láidirnach ach níl is féidir cúnra thuirtífa a céint fa buádín eilemí is féidir céint faoi na tontaí is féidir nascú le tíreolaíocht fásta agus ruirtin cáhfuil tóirí cáhfuil an scóla agus luirt faoi sin so tá cóid mhór is féidir a nascú fríd na hórain cóid mhór ar teanga ar drámaíocht ar álainn ar DTO tá sé dochreid se mai. Agus caiintear ar sin ar chail na páistí a maithir sin le linn na pandéman ar bhí na scona dreidte agus nuair chu an teagháil acu leis an temarranga agus nuirí sin a bhí dhéanamh? Is cinse gur chail siad coidmhór go háirithe sa bhanchéim agus nachthar chéim a héan beidir nach an dúchrééis sin ag coidmhaid na páistí go háir páistí nachhfuil géalaigh sa bhile acu ar nóid a bhí mar bhaintúirí ábhal do rudaí a chur ar lína ach ní hanan sin agus géalaigh a chluisteil gach lá an lear fad agus mar sinnda ó hosí muidirráis mí bhanan nuair na ggéalscoil na le chun siad
go mé níos mó béma ar an Gaelic glórtha in sa seamarrang os in sa scoiltatha agus chuirpóilin géalscoíochta muinnear fáil le beidir cúntúirteanga na muinteirteanga thuirteteach agus béamach ar an Gaelic glórtha. So mar hapla cúntúirteanga agin ar scóil agus tugam sa beidir órain nó ranta G nó beidir rudí bunaithe cos le Fragar leis an bréthir anhearna tú sin, rinn méid sin céan bailach anhearna tú tá go codhór ahrá agus codhór plé le sin a chothú agus é bhain sin maithas na páisí chomáid ach tá na rudí sin agus tá an gurrálam na hálainn ach tugan an drámaíocht agus álín agus sinna le go déist na páisí iad chéanana bhíniu ar bhealach na maithachéine chur aniuil agus popadí a úsáid agus tá sin de dhéich. Tussen die luútas in na hálainne ar bhela heile an sportatíh stíad in na sconas na ggéalscona. Balla ionta táhaachta agus maiadtáin chun an ólaíocht agus chun teanga den kennel sin a chuirteachchas an teamarranga agus fónam agus béma a chur betholaíocht agus rudí kennel fysiiciúil a chuirt de fáistí cairéag an darna level agus níos foiide anóna. Is cinnte gur ré agus tá cefna go bheithreachtal for an déras leh agus bhí caiinte rudí na méthe go jo agus bhí tú tíh muid a bhálaí na scola de dheaftaí na scola agus moíonn chud bháipáis agus stadan an Gaeilge ag ceaptain na scola agus náhfuil láid agus bheit de gáir go críomh de caiint na teanga sin tíimhaí agus tá ag cuairt líras leh. Tá dé sinna an tá si de golda rudaí agus a géasa leis sé teangaí gan na stífa. Agus sin mar beart rudaí a flanal go fiú a riham le. Go bhfuil si de gríomhú a bhfuil si cósáte sin an sa rudatá sé réan ná moíonn siad bhfuil tusa de interest a chuirteanga an tosaí ortho le go néasí siad, le go duci siad, le go sealhaí siad an teangaí sin agus go méid sé dabalta an teangaí sin a úsáid fásta. Sin na clasna beige atá ag múinteirí ilse in sa tomaidhes agus tá aglarm go méidir bhfuil cod an rudí sin a muilú rudbeg agus go bhfuil muinteirí úra a deanú go dig lá rudí aistrú agus gur bailach forasta sin am sin an bailachas fosa caiitú tró a ré ag gúsas na scinne lige tugad mar búnteir leis an chéala chuir trasna. Agus sin fásta beidir an bhfuil tágta go comáin agus cluban a tíh an muid na scoil agus an nás sin leis na ggéalscona nó ag na ggéalscona leis na comáin sin agus mar luúint níos luúthe planáil tá deanta ggóla na ruí sin na fád teagla chéile caite an darlíonn sin. Oh yes, agus bhí muid caiinte an teanga hóisiilta sin agus a gála sé firsta tá an aird sin comáin iarscoil a gin tá cuman cochreacht a gin club scanan, tá club stem a gin tá líchars levas, ammonia, cmógia, pale, soccer, ahamar agus bíon armúntrí páirteachins na comáin sin agus ar gúntrí agus tá Gaeilge go le an úsáid acu agus sinna le go chur leis an teanga hóisiilta sin agus go bhecinn siad nach stoppan an Gaeilge ar cearíad trí an in fásta ar gúntrí rang atá speisialta mai bíon séún a brithe óige iad go leor acu agus tá OCN strand acu agus is séún na gobrins na comáin óige agus tá an aird sin rathart ar na comáin óige faoi lethir sinna gróthú daoine dúiltún dása sin ar na malaí fógra ar na main óisiilta agus tá siad thbar agus is sin éis ag chur leis an éispir sin Tá fiú comáin óige an dogaltaí le thuthas sódas den ó so tá gacannal comáin ar fáil agus tá an aird sin deisnach bhí an Gaeilge sacu úsáid rud atá special. Tá si bíon codhór deltaí scolas a bhaine ar béiscáil ag an comáige bíon sé ar fáil coppléir sa teachtain agus fiú mar fáisí héana an am scola bíon siad ar béiscálan sin agus is te sin mar nervhí mé héanaób ní rud ar bí mar sin ar fáil agus tá comáin drámaíochta, comáin álainne agus fiú tá comáin sport sin ar fáil Friedman na Gaeilge. An godíonn sé mar sin ar tanna comáin sin an Gaeilge go thuirteteach ag clós na scola? Codíonn a rééis tá ról beidir ag na cúnteirí beidir
de bhí gobertí mé glós na scola, caihiad siad an géala a chur an cin agus fiú leis na cúntaríteanga tá gobar scó a gonne falláthair sin béam a bhhain na spric a bhhaint me se tuairt dífa na beidir órain agus chluhí clós a chur an cin an sa clósgus ní minic agus na páisi mu sugur an tráid, beidir nach glyn siad na chluhí sin, mar ná deanna í dearmar go míon páisi leis gafa leis na rií fásta hána bhhain in dhéalaigh níl siad a cluisiil sa bhirla. Na rinn China le curbsí na gwn go dé hagann si bhirtearm cribí am fáiste nó curbsí idir ón cog leis na chluí sa clós. Agus tá sin bunaíthir agus caihí muúí a bheith cuama tá mu gúnaigh ar Jan seo lé sin scríú seo driide aras fáscail in ineag. So ní dhéanta sa bégan near napá. Dé glom sa oscail in ineag agus sin te marhil orinne go tíhil sa na caiins mar sin. So go gaiith tú hain úsas na bheith cuama fa úsas na teanga agus formatha éagsúil le úsas. Té an punt dhéanú chuirtá le fanró eile teangaí acadú agus teangaí hóisiúil. Rúta go le Tíir an ggéisi na choirt bhfuil defarrán agus. Bhil té sin na níos go minic an satáide ggóilmaid anmhaid a tuairt teanga acadúil don na daltaí hig le lóirtear hirálas agus ar álaíocht agus na chairmí seálaigh ach go mín sé strahals le gráchaint. Na tí le córa chuneal dígan tú. So caiim déine bheith smúintúir sin fásta an teangaí hóisiilta sin óirt agus ar náide caiim aidbhil nuair nach bhfuil an múintúir a ggéiste go billion siad ar an teangaí láidir taú an béirla. A cén fá tá sínta fu a bhíniu tá sé géirí gra chóra dhéanú le na bíirí. So caiim déine bheith smúintúir go dé mar héaglann cúteú a dhéanú in san aspa teagmhla atá acu leis an teangaí a ggóhairt sóisialta sin cinile duna dúhain de chuir leis Liste ní cinile. Réile? Bhí me go rá sílam ar náide tá molúínta tata agus buan sé sin go marhan sé an scóil. Beidir me te choras dúis a bheim, na me te choras molú a bheim, tá go a scóil soganne, tá go neanna a an scóil é géala gcóir na seachtainne, ach sílam fásta a bhíon muinteir an mhuilás a chlós a ggéisteach agus a tuairtma, Tá sin ar dóid so go détá dhéanú agah agus de rura chéile maithí a scóil soganne ó hosí muidirráis. agus muidir tuairt moltúltaí na pláistí agus aráileo codú leis an srú cainte gháil an géalaigh ag tá sé géirí níos fearr in sa chlós agus ar bhain social de fásta tá sé a ceinsla chéile níos fearr agus beidir tionail a chu a bhéim agus an sin beidir Lordláán sa tional faoi an géalaigh agus tá an go féimlinn sin de ladrúnach ach codíonn sé go mórhór le leis an Lord agus leis an caint. Agus sin na ruí is bonasí sin go gadíonn chuirsí trécurm in sa dar level turbóir le an bhaintúir forma bhfuil siad glóir leis na daltaí agus é cothú caidir flá agus i chur aithne orthú agus muidirne mar bhaintúirí áhar ní ag go muidiad beidir gaiir sa teachta nar bheith uirlaigh, ba go gur mu deithne orthú agus gur mu trús le córa go mu ceintú ruí níos socialta go básta agus go bhfuil muidirne deanú múnlaachta ar an teanga sin a headaí gadíonn sin. Luimid sin fi caiint fa cuasaí le in na pandéim a bhain ceiste chuirte faoi agus tá go a gríthir scáil agus goró an darna lefel go hairithe gríthe le Google Classroom agus mar sin de ó hiú an tomaiste agus hiú an teangada, go téanana rudí a dibri go maidtíomh ar a bhí muid faoi glas agus na rudí tá fórma agus beidir a tal fiosú ó hiú technoliacht an eolais agus ról technoliacht an eolais in san tomaidis. Well, bí an air sin míhhain teistí in airneil soginine le lena Jean Glasla, but maithíam nafhil go leor béime ar na bonteistí agus bhí Virginia go leor bonteistí fásta, le bhí muid strachas le ran fartíocht ach wahí muid because we're COVID keepers sin an tainimetar in Merla, so dúirt muid an clachtas COVID le coinneal. Virginia ar scáil, wahí muid go bhfuil gachbáil farne in éis an ála gur Google Classroom agus sin an ahan eile rin, agus is bra lomsa Google Classroom mar bhaintúir art level cé sé tá sé ruas when you flip learning, so heag lomsa I can't just show you agus nuchan heag lomsa
alt the horton at alti in our level agus heglosion a leogus track the shot agus the sheet kai sheet shin then a kernel doing a vini no hiagus so ten and boot net alti and mar wintry be an urge and Bulgarian who said jogging bamboozle cahoots tarot antak on darvanium loom so nur a yan agus vi me all the shock medical in the gene classes so be an adalti curl her yanu but a night just curl her yanu agus bammer and gilly screefa kai sheet in a rud guhu yanu har rud so shin or doi he shall we na full shall we gilliga kumai so to sheet a kermit of her agus and shin current today happy mar namana be infectious or jaegery curl her yanu Osborne ranga but shaw curl her gur federal just curjir kagan winshore agus and shin clinin tussa in angelic and usai jaku fosta marshall wahimoj gur nyarti moj and kaijushan latishmohori so kermoj ar blana legger file in Merla rud a vi agoni or inchinogin a kermoj bedger and ver ada so na sure heel skull sugin ta our gym trail folma agus an ironil on act like lachanach the list the dopagi avis or bodogin originally a legger file in Merla kermoj naskan usajahar file hoku vi ar muntry co-kuriak hanik mojida car fishan the kilo fishan cocker acta fishan drama acta vi tiktoks and usai jogging agus wahi may grow an urge and dulhun kin even the technology after that agus kencha ta and chana her le mahu and they with arrow he gilly glor and the day agus imni agus fi really bugger cosla le screener after and I'll think I should eat the malo he low screener after that agus really so much burha federation ac o heave Compasuna Farnia, what he make a rule coach work on Tashley and Chin. Sure, what's your father? Well, it's a good dog and kin like an early in cast into the Bulls column. Well, Shin, Margaret, like V Chumaharager and Gillick Lorha Action Rachel, Darty skill in a TFC, so when you codge war, rod of VDE oring, Bejer codge winchery nach ro cum winninach, a goosage, Bejer and Rira. Ach veering near on dar reogin agus tan winchery like an olach or Google Classroom in it agus ashana ella agus codge were up on a differla agus mahi manish agus mea chagas Lena go will she into usajach le oberbwala a vinu heglam sa ruddy her an arjanish to hishmahori bejer tishmahori na will gaelic or biyaki abagral lo ralam ni heglam sa oberbwala shaniyanu ni hegam gajay turbon hegam fwashja achanish heglam sa tafarianu tafad gas of the black and check hofadishan tafad gasta bejer a menu gajay telejani her an arja Google Classroom august to file or hishmahori heglo haktershan or Google Classroom august heglam an pwashja August and Tashmore Arkershin na Chéile, na mar hampla Phonig na Gaelige, a féidir lom na Fockley, a Vignew, heglam na Fumana a Churrenule, mar géirna le Leicheracht, and Tashin at an Shaw, Churriad siad Leia na Shanarja, agus vi na Lorhi Leicherachta leg, an Arjan Shan, agus vi sé hé me se go Shan dochra, a fi mar Heshmhor, me hien, fi foil Heshmhori Hafter, intam wine or when you suggest the wee moats, if you nurker agus he got Aishkahu and then half in Virginia are Dexlor and so to Clushlor again dar Dexlor star agus the Shinka wife when you dealt the Gangiliger be so well or being Tishmori get the bug burhafadish and nak Jago see August and Texor a Leola Careg and darn level so tan urgent dohan ken sonar nearly tardy Marie Allerson. Agus hard is na again trio level fast Hannig mission. River Shaw na raibh McLean a scolna ní bhar Moran Chagwala go le Tishmahori a nar bhí sé lína bhí Tishmahori a caiintla bhí taithí go bheith caiint le Tishmahori chur cóir agus hatin sin go mór le agus go fiú an cuasa tugam le McLean Year One scola Tarlín sin ar lína den chud just mó so bhí deisio go thucailinn dúla le chéile amar bí a bhín agus ceisna Gaeilge agus Gaelscoile at the flé agus imbrúach. So tá bunta stír agus míhaantas. Yeah, agus táhail go leannaí bhfuil a na fórbirtí sin ra agus go mééis sé ghlachas deachagén in ar deagas chéan agus na scona agus na Gaelscoile ar fad. Well, tí siúd atá gceisteach sa bhála hana grinchhaid ceisní iste ó winterí a gurí cóile ail agus díosbrocht a cáhann seo leis na fáinil sú tá gáil fríd coppla cin na ceisní seo agus go gasta pop quiz i anú leis mar sin ócé máidir leis na ceisní seo. A chun tugann thugus leis an chun seo fanúla mar bunan sé le uthe seo agus réit na speisialta ar scoil
Agus an sílan tú nó an bhfuil bar agad sa faoi fáistí bhfuil uthas nó hí agus an fiú an páiste sin an páiste tá tostach agus non-verbal agus cuas an tom idir agus cóile a bheith bhain dúintrí teag plébeidir le duine mar sin an sin teamaranga? Well, dús spaidir hí bhfuil áitseán na gcónaí de gach páiste in sa chóras géalscoile. Bíon ar náide codhúir takeíachtar fáil agus tá agam a scóil sogaine a rís agus dúirt mé seo ag an tús, níl tú leat haon ar cóile gcónaí, ar cóile ón Senko, ar cóile ó duine bealdáris leat. Máidir le uthasta tá codhúir asin ar fáil inis agus tá go leor seamaranga agam sa tá bosca ar léithan, bosca takeíachta agus is féidir le páistí mar hampla chluisiní a chaithú, is féidir lá gel pens a úsáid, is féidir lá lachanaí le dachanna difriúil le úsáid, mar seomar rá chalannacht an fáiste. Bíon cúnteirí a gcónaí na cúnteirí dáchráid se maith an sa géalscána agus bíon tréanal ionteach tugad dífa agus a scóilsógaine mar hampla seomar rang rá chalannach is féidir leis an cúntúir an páiste thuirtir siúláid chartar an scáil, na plé anú na maithachain, na plé luirtfa scialtaí sóisialtar go déanta gáil a réileo, agus codíonn sin go mór leis an meanú nó leis an fáiste. Agus beidir máidir le páiste nach bhfuil beidir a caint go fáil, nó beidir a tabalhacht ranach orthú, beidir just bheith gobar an mhaín agus tá éitseán mar tá siad a ggéisteacht, tá an teanga sin a ggóisteach an sa chléigean agus beidir an éag tamil go dosóí an páiste caint, tá agam a maithí híon de páiste agam nach lór mór an fel lethir ach ar na málah thóg sé mar chraig go mór nuair a thosaí siad an céidir agus tá si beidir 7 mbliana d'éis, thosaí siad spreca bhíaci, bhí muidir gobar le agraíochtaí seachtracha agus thugéid siad churéid cóile orm agus bhí me se abal do Lordship na teisimithirí. So tá sé inta táach páirtneach a bheith anadidir an teisimithirí an muinseoir an Senko agus beidir agraíochtaí eile a taobh muoi. Well thosaí an leanú seo ag léú leor leithreachta sacaid an chéidir agus bhí sin an maithí sin mar muinseoir nuair a lééis sin an chéidir. Le cé go si ciúin, bhí sin an a rud allmór agus sin le takeíocht agus le ardaí muíine agus leis na hagraíochtaí ceart a tuairt takeíochta deit go jocaí sin agus beidir nach jocaí agus sin mai go leor beidir go ghlaci sin níos mó ama ach tá sí teirta gháil éitseán de gach páiste an sa géalscoil. Tugann sé de chrín ar chluinn tú iad agus éad léo agus a caiint agus fiú. Nuair nach bhfuil steinréachtain ar seorthú má hagann siad le burla ar fiú coppla blian agus sin gosíonn siad ar ggéalaigh tá sé ar dáid. Tugann sé de chrí a gcónaí. Nuair a chluinn tú sin. A chéan tugann mé hagad leis an céis seo. Punte ginnar dhéanú punte táhatal de genuin sin. Tá muidir léú le fadan le go gotir cóir ar heisimithirí a bhíchart sin leanú sin a bhainte más an scáil sin ní sin an áit. Agus ar náid leanthaí an cabbí deachrat nó as partíhfuil ar an leanú, leanthaí an deachrat sin an leanú. Agus beidir na bhuiite ard cuaram agus a dheoilte san áit sin aróise. Agus tá air sin takeíachtar fáil, agus beidir nach bhfuil daoine álaach ar mar hampla a gáiste farsa tá neadóginn sin anad speisialta do gáiltaí le thuthas agus nílach birtan faoi lethir agus tá seomra LCF gan agus deanan siad a grúpaí takeíachta ó híomh na Gaeilge ó híomh na Beirde, scéal na sóisialta tá an anad takeíachta a gin fásta agus bíon siad sna freistal ar dheachreachtaí litirtheachta, ihreachta, so tá ard chéanna takeíachtar fáil agus beidir nach bhfuil sin arrálas ag gahanana go bhfuil sin ar fáil. Burú beidir. Agus tegantí burh leis marí fásta. Achanis tá éad uthe san donna géalscáil na fásta agus tá éit tá seomraí cothaithe an fásta agus tá codhúir ar fáilan is nachró bliantíohan. Well níl tugam fi op an náirlíonn castíh muí de bhil fáiste agus áit sin bhfuil su an bhfuil déanra ó mhór chum a gas dearrón agus áit sin iargulta tá gom beidir go gáil a níos mó in éisteach deantóíún a seinréachtanis agus na háisneir tá fáil do fáistíí ag freistal ar na géalscoilna.
is bralam ce seo cheang an bhfuil an ggéala is fórsinna de fáistí nua hagus sa tír, nach bhfuil géalaigh na mór an bearla agus sa bhála agus go dé mar heaglann freastal ar na páistí seo agus bailachas deas sa ggéal idir a thuirteáid. Well, tá sé cruthí ag go bhórchas na ggóilte fórsinna, na siomí daine óncúilra sin na hui ag géalscoil. Agus ar náide is sin bhirúil se hálíonn in sa géalscoiliacht go bhfuil scian na litirthachta ag na daltaí seo hena féin, scama go déan teangaíontán, agus bhfuil innealtíomhtí a thumann an teanga, is cuma go bhéad teanga, is cuma ce go teanga bháin ga hanga, trí hanga, céad hanga. Mar sin dó agus aistrítear chud bhaid in na scialnatá go hena féin ina deangaí Gúchais agus mollan muid ar náide go leanthaí a ré a caint na teanga sin sa bhaile agus gur féidir linne codú leis an aistrú scialna sin isteathe scialna Gaeilge agus béarla ar náide. Agus sin mar i brinse agus sin na fámaí muid a chaintear dáthingathe simitheach. Ní muid buintúir a bhí ar heol an na fáistí tam a gcónaí ag cur lena scialna lena go litirthachta agus dearthaín hain go nibrid. Agus sin éile ar múnseir tomaide. Agus buí eile ag múnseir tomaide. Céir seo agus timsa híon seo tarla sa bhála, but an gá a hisismóirí ar bhreise a dhéanú sa bhála agus páistí ag freastal ar a ggéalscoil. Beidir sin ag roiní hon do fáiste chu ag géalscoil léironn sin go bhfuil tú ag deanú an bhfuil tú ag géirí Denise mó sim agad beidir an idethe san fáiste. Agus tá agam beidir nach go méid freigart na ceise, but sin I go heic soginine sin go dogus ar an scoil beidir teí a chuáil in na teismóirí, agus sin rud atá a hanal scoil géirí tuairt foioi támuid a géirí cluislóir chuáil, támuid caihímuid in airúra gaile policy a tugging, gach scam a tugging a aistriú agus chuáil in merla donna teismóirí le cinú nachhfuil teismóir bí gan gilí faoin míhain teiste, agus tá an ggó sin é chu chuidhar muíon aine mar wintry, but ma tá commerceid rialta an trade tuairiscí, trade cruníthe, trade ihe na deismóirí, fiú Imagine Cafe, rudatá ar bon ó gine in nachan scoil darnam. Sin dhéanam déine sin siadam go bhfuid ag freastal ar réicna achan teismóir in air agus ag taú lá má tá íon mhuamh nó go thbí orthú. Tú agus ar leith na ghfuil ar aon duine tá gobar an airneal an ggéala nachhfuil an beidir an airneal bíarla. Tá ar de bre deanú ar Janna ar san becuise Well bí thosa gonaí deanú puinte sin tá bhád níos mó ggéis na an teangaí ag tá bhád níos mó le deanú ag aon duine teag teach féidir agus a géirí bheith gobar an airneal an ggéala just na bhla chéin. Tá agus caiite bheith réh an háine sin agus chipeú daoine atá réh an háine agus atá sásta bhád níos mó fuine ó chaolalas agus an sáú milsin na hamas tuigann siad bhfuil siad a deanú leas na náltaí, ní bhíonn ach de se bháin ag na daltaí seo is tá sé cin contarteach nach gurtaí an chuideas fearr den idethe ar an dalta sin ar bhaith le cúise gin agus tuigean muid sin agus tá sé mar éimógainn an chuideas fearr den idethe a chur ar an fáiste chum maithile agus an rud breise álas a chur ar an teanga bhí agus sinse agus sinna. Tá gomsa beidir fagur bheits agus ar a ceis seán na buntáí socialte nó míon buntáí socialte ag páistí agus iad gáil fríd choras toideis agus cuas an gin scoíachta. Sílam híon go mííon mar tá siad a gác ar an dóin fríd suirt coppla parasúil mar tá siad a gác tá teanga bhharlachaí agus teanga na Gaeilgeachaí agus mar sinnda tá siad níos leithne na gcuid barla a haine féin agus beidir ar bhealach tá siad onanta muíach mar galtaí fásta agus mar sinnda maihíim híon go mbíonn sin níos socialtar chuidhór bailí tá siad sásta gáisteach a lá an éanaí nó beidir bheith caint is cóir fphobal, beidir caint ag ógastí difriúla agus beidir in é sin go dtí lá teangaí eile ólam fásta, beidir go dtí lá beidir daltaí a tháinig fríd cuas a bhearla, beidir go bhfuil siad
Dachil si có clachtaithe cíarna, beidir gáisteach rudí beidir a méid siad mí chumperteach leo ach beidir páisiad hánig féid an cóir scéalscoile, gáil siad muína ar chuidhúir dóanna. Difriúla beidir gáil siad sásta agus tiltteach rudí dhéanú beidir nach mé páistí eala dhéanú na deltaí eala dhéanú agus an sin nóid leis na comáin le ar scolanais, codíonn sin le láis fósta agus sin an gáil siad níos solúpar chuidhúir dóanna. Idim leis agus tíim híonn sin sáil agus bhfuil grúpa cardide eile agus in nach mé acu do mar rud pobl acu híon le bhfuil. Pobl agus tá sin ionta álaach ar aonalaach acu agus tá brád nach do muid brád an dúon sin aonalaach sin agus creidún híon go bhfuil sin ionta muoíach agus feictam sin sin taí robí le. Mín siad festra bhfuil a go an mín siad sásta gáilmón rudí a chuirla iad híon ar bhela a bhád níos mó na mar tá páistí beidir teag frástal ar scoil. Well, níor bhain an compráidí anú agus creidún ghfuil duine muoíach ach ní heag amach leir fan maithaí héin, creidún go bhfuil ar náltaí ionta álaach ar aonalaach acu chuidhúir déisian acu golamón a gúidir mar hampla ar scoilsaí ar náltaí ionta tóca le dearg le farag agus caií siad tá sin ionta álaach ar chuirsí pólaitiúla beidir bhain leis an ggéalaigh agus an stair sin agus chuidhúir teiscinteach ar sin agus just creidum just go nadartha fósaí chuirmuid an bhéimar as chuirtanga ar an ggéalaigh glórtha so beidir go godíonn sin, but níor bhain an compráidí anú, but sinam just amhaíonn tá siad ionta muoine. Tá agus sin bhil siad sásta beidir ní bhíonn siad cúthalaach sin go mbeadh siad sásta céisina nach chuir beidir tá siad burthar fuirigin lorthaí siad amach agus tá siad iontaach mhaith ó thaobh na maithainte, beidir go ndeir siad ó níl mé sásta nniu mar beidir gur hála agus níl siad ar chuile doris fe chuinúil go teige bháil siad brona agus is maithan sin tegann tú go déta cear. So mar sin an dogan an thoid just perspectíocht ar leith bhfuil a go den páistí sin perspective beidir nach mé bhácu den mar brúisiid ar sola. Sílam agus mar dainneir tú go le géalaigh mé, sílam héan sílam go dogann sé perspective higan deit agus a gágur na páistí a bhí te agus sílam go mbíonn siad heag lá an dóna ag go mar dúirt mé fríd súirlí difriúil an Kenste chuir go dé méthe cosal leis mar a mégéala agad. An persona eile bheithna ar fáid duine na dgan star na tíir seo. Agus cinnte go méid ní bhhachte. Sin a bhí me gáán ní bheith sé chu sihar mar chuné ormas táidir sáil buine siú sé ar géad aim nathe agus mohíonn siad go bhmuidir le mar chu sin on fphobal bháin agus sinna go gohíonn sin más ar chéile agus a ggéigeach sogíine dúirte grú trécurb seo ar sogíine th bar agus ina hena le géalscoil níl rá nachbhil sin earlí in Arneil an Bherda, but sin an go bhfuilrad gin beidir special sin go bhfuil sé neormal agus go muna siú sé ar géad aine go mhí sé go bhfuil níos mó aithneáil acu arín agus sin is bralam sa sin. Táúnas fé caiinsbhil a go le scalaí as choiste fásin an cardide sin idir sin héana agus na múntirí go sin rud ar leithetá scóil go sé a caiig bhfuil tú haine, caiim mar deadhhaid bhfuil dúhain agus scóir sin a ggéist. Ach go haibrithe na dúhain bhhain leis an curriculum tásáid mé bhfuil go leis an one level. Cé na dúhain is mó na gruthe is deacra le thuirt faoi do bhhail agus tú a gobar in Arneil an toidir. Well sílam an chéadrad ar náide caihí tú bhil maithíam héan agus mé gobar sort an th céim héan agus beidir bun na scola. Maithíam go mé gcónaí a gaiisteach na ní sin le rá go mé chu géal cílíonn sé go bhfuil mé a gcónaí a ceáil a gcónaí maithíam go mé gcónaí ar an ardáin, tá mé géirí ard na báistí a choneilt, tá mé gcónaí ag géirí beidir go geála marí ham go mé go rán cíar na hart agus hart a rééis, cai mé an seomraí anna ní spragula, caihí mé éhaina úsáid, caihí mé beidir bheith cai an plánal bheith beidir níos beidir cai mé díras dethar an flan níos mó, caihí mé gcónaí bheith ar an léchráid, cai mé bheith gartar na páisí, but tá sé ar dóid, tá sé go héntainn tá maiid. Tar sin se thu. So go dheir leibí tú spéanta agus rud maithe. Agus gan nach an dóin. Ach gur deirn an rud is mó na go mííon níos mó aisin na beir le hart agus caihí tú beidir. Níl si goholcanis, tú níos mó aisin ar fáil, tú muid abal de beidir heachtar ruí níos fosa
ach blintí hen ní ró bhí ar beidir muintir géalscoil a bheith a gobar ar na seachtaine ag cruthú eisina. Ní mé an nachtarlín sin bí mu go fáil cruthú eisina a th léir tá jobal a heachtarí tá si tá bhád níos mó eisian an sin, tá bhád níos mó eisian ar géalagus tá agrachtí le go gobar le chéile, fiú twinkle tá jobal de sin a lúbúr bháinna agus tá jobal in na lorthaí mhóra agus an chláirú leithreacht a fónig na géalaige, tá bhád níos mó an is na mar bhí riú agus is rud inta dearafach sin ach dearhin gur sin an rud is dúchlaní a géirí an caint mar bhí seánnig ag Lord Féinne Beluithe a bhú na páisí le beidir pléí sfuide a chochaíon tú agus cai mu sin a dhéanú fríd é se tuiscin sin Lord fríd an curriculum agus bailí le sin agus muí ag an level soganne nílíon leor an hiigla mór Seán Doyle í ana ggógus teanna ag dúm lágónaí caiú héana bheith cruíán. Beidir go dig le is muoitiú gáin na níos cruí na mise agus a bheith nualaí ach fásta. Níl leor bí hiigla mo hóirt le a chuir síos ar ahanrod. Tam sin néal léirú go dé go canstalas an scíal. An bheith an thosa mar sin dúchlein ar leabh ón curriculum agus mu ag lé cuasaí táidir. Is cinnte agus siad na rudaí bh mu sin éh cantearú an cóthaú sin idir Germid go mu a chur curriculum an láthair agus ggóil muid ag teagas an am cíar. So tá sé mar bheithe teamaint nó getilt ar Eitleán ach tá tú cóú in Eitleán san am cíarna. Tá tú teagas an áhar agus teagas na Gaeilge ag an am cíarna. Agus ní héaglaad chunar bíach ó sin agal ar láthair. Cai tú le gcónaí an darad bhéir den sin agus é dhéanú comhaig is féidir. No. Agus is dúlan na tan cinnte. A bhúte deachar sin anú nuir tá smuitiú ar gráid agus fáilas deathaigh chuirsaí agus mar sin ag an dar level? Maim le deachart is móta a bhíonna aspa eisina, tá bíon frustras aine in sa dar level mar maihíim muid beidir námna an tromlaach na neisna díirthar an bhanscoil rud agus ar dóid, but mar hampla níl go leor textúir ó sia eistrithe níl GCSE Beit-Says eistrithe go Gaeilge, níl tá sin ní BTech na soginne winterhiúil mar níl siad sasta eistri go Gaeilge so sin garm cuasaí arnaltaí so níl na deis na céanna in ar fáil dogaltaí soginne sa tar fáil in arníil an bhirla rud atá omlan mí chom. So tá muidirine agus sin deltaí beidir nach bhfuil siad níl siad nábal a beidir goldan na háhar acadúla agus sin an tíon ré a tar fáil dóibh agus beidir go méirí gáilthaigh scáilna eile mar sin. So bíon frustras aine ó híomh sin de tá ar muintrí go fáil i gobar thar an deir seachnaí ag eistrú a rihan ama agus tá sin iad a trom arthú go thir muintrí óga. Fástad bí mu extrahalt ó híh muintrí arcu leis an saoála sin, tá sin a déí teachtar bhain trí mata agus mí trí álaíachta le Gaeilge, so mu duna bhíon seo. Cean chur faoi cuasaí matematica ar nólaíocht agus mar sin ag bháin level. Cai go bhfuil si dúlan siamsa é sa bhála agus i ggéir rudí a bhíine concap an na matematica flé sa bhála go fiú réir agus mé goldan over bhála agus cé go pín agus versus bhála. A rééis cé tú barúirt mé a skillan eisteach a goí sa searangus cé na haisina bheits de chóir mar hapla tú céint fa téma na cruúhanna, cé tú bheith ag taispint mar hapla cruúhanna tríthóise, cé tú an sfér a heispint, cé tú beidir sfér na eile am hart an siomra, cé an córa sin agus an caint ní féidir bommaidir bí a chur a mú an sa seamaranga. Gom leis go bhí mé ggé gáil sé pointse eile atá ar dóid agus sé ar dóid donna scoilta le na an seomar nuachta tar fáin agus sílam gur fiú sin an lú mar is bailach intach le chóra agus plé a chur an cin sa seamaranga agus bíon sé nascail le gahra le DTO leis an teanga le gahrod. Ach dus bhí mé géir sin lú mar sin gáil sé inta tuirta a chuid an muintir tá se amhan sin gur fiú carí ó ranna trí ranna cehar a ré. Níos mór de thuirtá agus bhfuil go publiach a thuirtá agus tá go mar raibh hí deachtaí agamsa ag géirí matematica dhéanú bhegad ó hiú bolcain agus ó hiúhfuil mar sin agus ag fistrú an Íoslein agus ruí mar sin ná heag le sin dhéanú an gofars go fá. Sláid go gaithe sinna chur a ggóheic, smuitiigh teis mar na bhfuil Gaeilge ar bí nó igi na dúchlan na tan sin.
Fan fád ag an Google Classroom isteach fásta agus ag le rudí a bhíine ar Google Classroom. Bhí benúla ceint fan dramaíocht agus chum Virginia beidir go gur seo idir, but tá an bhéim ar ramíocht ag an darna level, tá Virginia tóca le chluí clil, so bhéh mar hapla aglú birte a gin an chudhór chluí ní féidir mé a winch, nó an blaachtar runda, nó an dúchlan fi a second. Is brala an framí roiite, is bralam sa mar chclachtúir an dramaíocht úsáid mar bhí tu sé ceint ar hermiíocht beidir níos luúthe agus caiimmuid sort ceint arcar an chora le agus an dóid na charmí sin úsáid agus a chur a ggóheic agus iad a bhíú, so tá dramaíocht onanta luchir bhealach sin. Well, tá muid rockdown má sama, thugalinn bhfuil a go síon seo bhhaid ní spuide agus nó seo agus bhfuil a go béidir beidir amachchan seo ní smó a phlé agus tá go méon tríú seminar ar siúil trí bhena bhela agus sinna ag tarla míanaar agus ní smó ólas bhuamh nó tá si begéir go le deaghfuil linn an seo choiste hiag sinna dhéanamh ar hiúid a lína a choiste sin www.st.belfast.ac.uk agus heaglah go le deaghfuil linn an seo an dóid sin. Chun dearú chu le rudaí. Báilm ceist ionta casta chur armh amachchan seo. Físe tá agah don airneal amachchan seo nó don na sconna ina bhfuil sibh amachchan seo. Agus tú rásin seo gan fí bliana eile. Go dé gur bhhaile nó go dé an bhfuil go an brunóide tá agad don géalaigis. Go mé muid ar chóchéim leis sin airneal bearla rud a táid gála drá fa láthair, go mé beidir trú level ar fáil. Beidir frid bhean na Gaeilge, go méid si jazz agus go mé níos mó aisin ar fáil den an túí bhean scala. Agus go mé beidir just níos mó Gaeilge go ginalta an sa phobal agus go mé mu deabalta mar tád mu go sa trásin a le go Lord le chéile nílig agus nach mé sé go mé sé fórlachan agus go mé sé go mé era omlan an Lord Nílig an Níl tú bhfuil bhéanamh arbí níl arbí. Ja, dí den áleg sin chuir me ceiste. A cheannta tosa ag lé fád síal nó le tréimhse fada le daine ag teag fríd le múntri. An teachtarach a bheith agadsa do ghinidir bí ag teag fríd nó tuiseach amá nó golasteach na scolanis go dé deartha. Well, is ceann am nar a dag me an olscoil ar bhí mar réile hemat as an olscoil le céim sa cheiltis agus go ruirt an talú linn. Well, inis, heag leat imacht inis agus tá na thuirlaí agad leis an Gaeilge ólam. Is dart me mar sinne. Tí bhil tá man nefh géiste le ceir bliana agus bhíon ceart go thomlan ige. Go gaithí tú mar ghaoine a dólam an Gaeilge, go gaithí tú gcónaí bheith gibarú de chud Gaeilge an teolasa tugad ar ionneolaíocht, ar chibhréir, ar gramadach na Gaeilge, le go jiglad na conceapa seáú mas i chaintseáú a bhíniu go maiid. An sa chairma ní lonach brú crippe agus joitan chairma. Ní higlad an teangaí hever le go tá idir na chairmaí a áil ó bhrú crippe. Caitú obair cruaí chuirste agus dearthaí na daoine sin éan. Agus ceangaliste a nééis tá policy tomaide sa gach scoil Gaeltachta. So tá Gaeltacht linn i gol don obair chéarna agus báin cóibre bheith ceil ar nidlan go homlan ar dóise. Ní stoppan an ólam an Amarbí? Ní stoppan. Caisnín hagadsa? Ag dearú rud céarna le fanúla físe bheith agadsa don darna le go haire? Well, befrálam tilí manscána ag tá bhímuid ar béis fa Gael College gara agus bímuid ag cóibrú go tlú lá. So befrálam te ceintear manscáil eile dúsgurt na Cathraach agus te sé dí, tá muid dí tarntear ní géad delta agus tá muid bhór nú fáinne sé géad delta. So tá muid ag strathil tro híomh na choireachta, so beidir manscáil eile, beidir an tríú manscáil eil an seo, beidir sa tráar. Agus sinné agus níl aidirbí níos fearr ná an airneal seo agus tá bíam cóbuic go numbriam in san airneal seo agus go bhfuil go bhfuil daoine iontathe hartdarm mar seo le taú linn agus bíon broader le agus cé go bhfuil sé dúthannach tá sé arróas ag an am chéine agus ní bhéon an aidirbí eile. Ínta. Well, gur maigad a sin agus
Sin ráid agus gur maigad fanúla a sfélinn in Newcastlín agus sean gur maigad a sfélinn agus díosprochttas an chóra seo a bheith agin agus ar náid mar dúirt sibh chéan hocu síon seo urchlaigh eile agus níos mó a dhéanamh agus beidir a maihan seo go mé an de seo dún sin dhéanamh agus gur maigad sibh is bhí gceiste a bhí i gceiste sa bhála nó ag goncar seo ar YouTube dé an céadúir eile bhhain ar fad an seo tuaire agus amór.